Pumpi Regiment hung lhung uvin na. Pumpi Regiment hung lhung uvin. Mol lang la kal to uvin tha de. Kei ka che kona la sandal ho thum puma hi jeh a chu ka che tapon. Tua hi loi ho jal ham ta kha la kal to uvin na. Tu hin hung fai lang che jing te na lai in. Tua hung hi, amahon, ei lang hon no su di tiu hin na. Chi jeh a hi Pumpi Regiment hung kigong gam dan na. Lo te na thu chu kan kham kham chu kan update ding di ha na nga han. Jingkah a hal nau chu la meikhu khu na. Chu chang khu hin hal u hin. Meitei te jingkah lai pan a hung kibol pan he. Gal lang khu chu na. Chilang mol a kikap to ya, gin ja di hin na. Tua lai mol la ho, lai mol la ho kikap to na chu. Thalgi nong kija in na. Chulai mol la ho he kikap to nau chu. San ho he mol langa khu pang u he ven na. Thalgin vang kan masa phot ning na. Ha gin dan na tua ka kapna lam mol ho chu hin na. Lang tangpi lo kot lang ho kom cha chi sa ta lo hin na. Thalgin vang kan nasa tho ve. Me dan nung langa ho tua ging ging na lai ho. Nabonun jingkah pha tunia hi, khat lang mu, tua Saitol mama hi jingkah pan in hung kikap to jing tua han del thei thei ka del di ti vin na. Tua hi kei hung ka kisa in del di ka ti ni hung de. Ei lut sa diu ham, ei lut sa lou diu ham kima di chu sipai te um in na, sipai te um dia ka lut thei diu ham, ka lut thei lou diu ham kipon hi hung de. Ka lut thei hung de, ka lut thei na chan chan chu ka lut diu hin tin. Ban le a kikap to na eiho lang wa khat cha ka kap sa lou ding, ka doh sa lou ding hin na. Nia khun amol le lhang ho bou khan doh sa te, Jesu lungset tah in vetpi ding min kiti ve. Jong le, min kipan doh tau ta. Changpi kot lang, tua Sidian lang khu. Chi dinga ka kisa uvin na, hile, chi dinga ka kisa u chu, lampi a tua, khun sipai touna um in na, sipai touna um jeh chun ka lut thei tapouvin na. Ahi chu lut tete di ka tiu hin, hinla ei lut sah tapouvin sipai hon, kom chan na lut thei lou di ti uvin. Hijeh a chu ka lut thei tapouvin. Chua chu ache nom jouse tua hi ipi ham lang thing chom langa kona ho vel va hita lut hin kei ko lampi, a lampi asuhsah khe lou jeh u chun ka che thei tapouvin hijong le. Ka ga sei nom na pen chu imacha dang hipon. Tu hin jong, mi tampi jong adel lut tan na. Chuban le samsa ho adel lut thei jong adel lut tauvin kipa um in. Chuban le langa pang ho dinga hon ibol thei pen chu taona hi, hi jeng in taona tilou hi bol theina um tu hi chun amaho lang ding toh samsa ho ding taona neipe u tiuvin chuban le, langa hong khu, mi adel thei chen in adel suh gam u hitan na, mi lham ahilou le thal choi lou kiti ho chung koimacha akilut thei tapon, hijeh chun thal choi lou, thal choi jong le chun langa khu tua, Kaprang noi langa pana chena dinga khun koimacha ilut sah thei pon, ajeh chu sipai te um jeh a khun na, sipai te khun, mi jong lut sah tum un chuma thal ho ha mu a le amat leng diu ahiuvin na, hijeh chun, lang thing chom lang ho vang chu lampi he vang chu nache thei uvin, langa pana kho chi nom vang chu nache thei uvin, keiho vang chu lampi khe talou jeh chu kong kile tauvin, tua in kalhung tauvin na. Mua kache nau neo khat chu kahin sei hin, tu hong hin, ha boi dingin um in tiuvin na, hijeh chun, ha kigin ten un, ajeh chu Meitei hung kitol che, hung kitol che nalai uvin na, gari, chuban le, Arambai hong atam thim tauvin, ajeh chu, avohpiu la lamkaina a hung hitauvin na amaho. Hijeh a amaho ichan ham khat hung bol le teni jong le, eiho pan thei chan pang u tiuvin chuban le, langa khu tua hi ga kisei le, mi tampi um hitan na, mi tampi um na bana amaho jong, pan thei chan pan la diu, pan la u hitan, hijeh chun lungneo pou tiuvin, eiho jengin Pathen um in na, Pathen ijakai bol thei in, hijeh chun Pathen ngamse pumin bol te ti chu achaina kahin sei hin tin, kasei hi kasei val um le kingaidam tiuvin, ahijongle tunia dingin hichan hin cha kit tange.